apakah sudah selesai? Sepertinya belum deh. Hah? Belum? Ini aku lagi scan dan kayaknya ada aura gelap Herobrine di dalam situ. Aura Herobrine? Terima kasih karena kalian telah membawaku ke sini. Saya sendiri tidak bisa masuk ke sini karena ada penghalang. Tapi karena saya ada di dalam blok ini dan membuat kalian bertarung dengan anak buah saya, lalu blok ini menyerap tenaga serangan positif kalian. Dan jika sudah banyak, blok ini akan mengirim kita ke tempat ini. Jadi si Nul itu hanya umpan? Ya, dengan semua yang telah aku kumpulkan, di tempat ini aku bisa mendapatkan tubuh baru yang lebih kuat. Aku sudah tidak butuh tubuh ini lagi. Steve? Bagus. Tubuh ini sangat kuat sekali. Sekarang tinggal mengambil 3 blok spesial yang tersisa agar aku bisa menjalankan rencana Rewind untuk balas dendam di masa lalu. Apakah kalian tahu tentang blok spesial itu? Frost, cepetan! Iya, ini ada sedikit masalah. Koneksi di sini sangat lemah kayaknya. Tidak mau menjawab. Baiklah, kalau begitu pakai cara paksa saja. Sudah selesai? Hah? Cepat semuanya, masuk ke portal. Tidak akan kubiarkan kalian pergi. Mulai scan. Memulai scan. Target ketemu. Peringatan. Bahaya. Hah? Notch. Alex, tembak. Portal apa itu? Sinyal darurat diterima. Pak, Frost Diamond mengirim sinyal darurat. Sinyal darurat. Roman, Faris, kau pergi ke markas dan beritahu yang lainnya untuk siap berperang. Oke, siap. Lalu Alex dan Red Creeper, ikuti saya. Masih tidak mau menjawab, ha? Oh, Nul dan Entity. Nolity, kau telah menemukan suatu bloknya. Bagus, bagus. Notch, kau kira muncul juga. Alex, ambil bloknya dan masukkan tenaganya ke Red Creeper. Nolity, ambil balik itu. Steve, Cepat lakukan Alex sebelum terlambat. Serahkan dia pada kami. Bantulah Alex. Pergilah
dan temukan satu blok yang tersisa. Ketika itu punyaku. Tempat apa ini? Itukah blok yang terakhir? Besar sekali. Kau bersembunyi di bayanganku. Dia membuka portal. Herobrine. Dave, terima kasih karena telah menunjukkan jalannya menuju ke sini. Masih ada penghalang lagi. Tenagaku akan habis jika aku teruskan. Oke, mari kita coba kekuatan tiang dari blok besar ini. Hebat! Ini hebat sekali. Sekarang saya bisa menghancurkan penghalang ini tanpa ragu. Itu tak akan terjadi. Herobrine. Hal itu, pimpin pasukan ini. Saya akan mengumpulkan naga untuk menghancurkan ini.
Dia berhasil menghancurkan penghalangnya. Bagus. Semua orang telah terpaus. Lalu sekarang tinggal kau, Red Creeper. Rupanya ada 2 blok lagi di dalam tubuhmu. Hah? Ada lagi? Blok merah apa itu? Sekarang. Itu kan command block. Bukan sudah kuhancurkan. Kekuatan besar apa itu? Inilah kekuatan blok Indonesia. Bineka Tunggal Ika Sri Garuda. Selesaikan ini dengan kekuatan penuhku. Kaulah. Full power. On.